Ɛn cä ti mal ɛ tɔ. And then thilɛ ba, thilɛ truck ni ti jɛ kɛ now. Ti juɔrkɛ. Kap kɛ naath kɛ tractor. Tractor la pur kɛ kak. Kɛ tractor ŋäc yɛ they are very slow. Yep, yep. Ta̱a̱ gua̱n ni ya bä rum kɛ gaat dee duɔp kɛ nɛy tin kɔn in naŋ kɛ naath. Ba män ba kɛ naŋ ba kɛ ɣɔth dhɔm. Ba tin wa näk ba kɛ näk. Ba tin luɔc kɛ jɔk ba kɛ luɔc jɔk. So ɛni, kɔn as South Sudan Women United. Kan green light kan nuŋun. Yɔ mi wa green light ŋun UN kä Khartoum. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ refugees ti kal kä ɛ kɛn ɛ Gasum, Galgana. Yɔ mi wa green light ŋun bä lari. Jam kan green light nuŋun, UN dan ɣöö nɛnɛ na ci ka step. Kä mi wi̱i̱ rɔɔdu naŋ ɛn tɛmɛ naŋ thurbil lu wi̱i̱ na naŋ. Kä kan ŋä muc green light yɔ wakä ben näk ji̱ thurbil. Ji̱ ram wä na no̱o̱ŋ, you are responsible for that. Okay. Aŋu diri kulɛ lar ciɛ mani kɔn diaal a ti̱i̱r tekɛ lany di tämɛ pɛny kɛ ɣöö ɛ jɛn way forward kɛ wä baŋ bi na tet kɛ lath gua̱a̱k kɛl a ji̱n i̱ kɔn green light lip kä ŋa̱t kä lip. A wä ni na kä Facebook ba UN jiök a wä ni ni UN tekɛ Khartoum, protection a nöŋ kɛ UN, UNMISS a nöŋ kɛ dec UN a nöŋ kɛ kɛm ni tin kɔn te rɛy Sudan. Tin te kam Joda, tin te kam Joda. Kɛm in gɔr, kɛm mɛ cɔal Algaya. Tëëkɛ Nuɛri ti 400,000. Wa. Kɛm Algaya. Wa. And then te kɛm Gasim, tëëkɛ tɛɛt ti 80,000. Kɛm Algana, tëëkɛ jur nyam nyam ni kɛ ja̱a̱ŋ ti wänä kɛ 600,000. So kɛn ɛ tekɛ border guamɔ kɛn ɛ ti 800,000 cakɛ bi mɛ luäŋ kɛ tek. Go̱r kɛn UN mi bikɛ gaŋ. Okay. Kä ram a näk na, ram a näk na ɛ dam ɛ thiri ɛ kiɛ jɛn Sudan government ɛn ku kɔn ɛ lɛ ŋäc. Kɛn diaal. Kɛn diaal. How? Kɛn diaal. How? Both of them näk kɛn na. Idi. Number one, yɔ mi ci ben kä territory duŋ Sudan. Mi ca i̱ ben käp rɛy ruɔp kɛn ba wee ji̱ ran Damaseria. Ba yɛ rol gua̱a̱th kɛl ba yɛ näk kɛn. Yɔ ca i̱ lɔ käp ji̱ Damaseria kä territory diɛn. Ba wee ya kɛn ji̱ num ti ni ɣä kɛ dee ni Sudan kual kɛn rɔɔdiɛn ba yɛ käp ba yɛ näk kɛn. Okay. So ɛn näk kɛ pan, ɛn näk kɛ pan, ɛn näk kɛ na pan, ɛ kumɛ Sudan, ɛn näk kɛ di̱t ɛ.